Dokmoka along inut KJKP aso aphan ningkan 69 longle lease kipi pu arjulongsi KSYC atum kachesong pon. Angtan pen kevang KJKP aso atum aphan Karbi Anglong along dimklong kechakchedetji aphan chiroktok Karbi atum pen nangchesong bom vangbomlo. Bonta inut banghini atum lahai keche aso atum aphan dimklong kepek pon bomlang. Lasonsi Phuloni Revenue Circle keparlo Dokmoka along inut Mensing Taro inut Miya aphan ningkan 79 aphan longle lease kipi pu arjulongsi Aru niphai 27 arni KSYC atum todam paksi poster ketardam asai kedeng pon. Karbi Anglong arlo ARO, SK, Mondol atum anta Karbi atum saidelo. Bonta lahai chokomar atum angtan pen kevang KJKP aso atum aphan dimklong pipon bomlang. Laso ajok Dokmoka angkang don 500 an angtan pen kevang KJKP aso atum nangdothiplo. Lasi lahai KJKP aso atum aphan dimklong kechak aputhak nangchesong bomlang. Sai jokje pulote Phuloni Revenue Circle asai hem along anta chesongdamji. Lapen kechokchedet abangphu atum aphan amohor ketar asai ta klemponji pusi KSYC Edison Tokbi pen sodak pen pachini pon. Damlo, ta methang kaita pulo Karbi atum si kechokche. Kaita pulo, bang aso atum ta bang nangdo bor-ilo sami Karbi atum ta dak kacherap atum dokok ajoksi non ta patta ta dokok pu lake school longle, anuttin ta chinilo. Lasi kadokave ta pini bang Dokmoka along itum bang posari ta klempo lapen laso aputhak awareness ta isi ponlo je mati lahai longle ahui bang ke non pen bang jolonglelo Karbi atum ta kejor tangkan patame SK Mondol atum tame. Na, atum mathalo, Karbi atum basi ako non chesonglo mati di, Karbi atum basi nangchedan ni poda. Ke mayok do mathalo, Karbi atum basi nangchedan un chui da. Non nangli karjap, nangli phi ahem, la hem te achardon kakikim pane alon kedo la ma hem lo, Karbi ahem lo ma, ma hem lo? Lake Miya hem, alam khan bo hem lake. Te la anak kethe ahem chikim longlo, kosonsi pachikim longlo la? Hello, 99 years along si Bensing Taro pune amonit ex chairman si aphrang jor kangdetlo to ho. Kami don komane Ronghang Karbi amen si dokoklo. Lasi laso ahut ke lake non BJP sorkar li Congress sorkar si labangso longle ke kejor kanglo. Lake dum admit lo sitame la non ana thang choklen lake dalo. Lasi netum non bang ke just arveli machina jon bang ke na kachesong aphan itum chesik ding. 500. 500 bang di. 500 plus dokok ila puna lok di. Anta aki milang lapu ke. Non tribal side lo. Non tribal lo, Bengali side lo, Bihari side lo. Second Bangladesh pali pura choklo pu ke ho. Banje school la highway pen, a PWD road pen dak an nanglitum karjap an 500 meters so si. 500 meters adak. Di. La anta sob keche aso side lo. Keche aso side lo. Lapu komat area mondol lo ladak puri? Area mondol wise bang ke, netum ma komat lo ko SK dak ke puri ga. Narjari, aphrang puri. Aphrang duke Narjari le he. Komane Narjari tame non bang ke latum chelar boi pusi pu sami netum prapjin mer tame mondol komat ma klem exactly nangpaklang dakpo. Komane dut pu sami penang an dut ke ladak pu sami jong nangkokpo komat sorkar ma pu sami penang an sorkar keklem ke la